kété tí ọjọ́ là, Àjànàkú bẹ̀rẹ̀ ìrìn àjò rẹ̀ lọ sí inú igbó àìwọ̀ ńlọ rè bá Sàngó lálejò. Ó tọ́ ipa ọ̀nà òdodo ní ibodè tó pamọ́. Ìrìn àjò tí ń bẹ ní iwájú rẹ̀, ìrìn àjò tó jìn gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n bí ọjọ́ ni. Yóò gba igbó orúmọlẹ̀, yóò gba òkè ìwìn. Òkè ìwìn níbi tí àwọn ìwìn ti ń fi orí èèyàn mú mi. Níkẹyìn, ibùdó Sàngó gangan ní ń lọ. Ìdánwò tí ń bẹ níwájú rẹ̀ ó pọ̀ jaburata. Àjànàkú ti gun àkàsọ̀kẹ́ ní lágùn yege, ṣùgbọ́n kò tí ì tẹ́ àwọn òrìṣà lọ́rùn. Kí ó bàa lè mú dá wọn lójú wípé òun tó gbangba sùn lọ́yẹ̀, ó gbọ́dọ̀ rin ìrìn àjò gba inú igbó àìwọ̀ àti òkè ìwìn, ní ibi tí ojú àìrí ti ń wò ní lọ́sàn-án àti láàjìn, níbi tí ohùn kẹ́lẹ́kẹ́lẹ́ ti ń fọ̀ láì fojú rẹ̀ ní ti ń jẹnu wújẹ́. Ṣùgbọ́n bíntín tí wọ́n nú gbogbo ìdánwò tí ń bẹ níwájú Àjànàkú. Àjànàkú gbójú ó gbóyà, nǹkan bíntín ò lè dùn mọ́ hurumọ̀ nígbó. Ta ni ò bá tún mọ́ dúró d'Àjànàkú lẹ́nu bodè bí kì í bá ṣòyíbóyí. Òyíbóyí àjà dàgbà mọ́ pààrọ̀ àwọ̀. Lọ́tẹ̀ yìí, ojú rẹ̀ gúnrégé, eyín rẹ̀ mẹ́nugún. Kódà ọrùn Òyíbóyí wé bí èjìgbà ìlẹ̀kẹ̀, ẹyinjú rẹ̀ bí wúrà lórí, ṣùgbọ́n ojú dáradára yìí ẹ̀tàn ni. Gbogbo ìyànjú tí Òyíbóyí ń gbà ní láti rí dájú wípé Àjànàkú ò mira rárá, nítorí àdánwò tí ń bẹ níwájú rẹ̀ àti gbogbo ogun tí ń bẹ fún láti jà. Ojú ọ̀run dúdú lójijì, òjìji fífẹ̀ sí gba òde kan. Ní inú ẹyinjú wúrà Òyíbóyí, ohun àìrí kan ń jó rìnrìn níbẹ̀, pẹ̀lú ẹ̀sọ̀ pẹ̀lẹ́ àti sùúrù ń dúró de Àjànàkú. Òyíbóyí kí Àjànàkú káàbọ̀ tẹ̀rín tọ̀yàyà. Ó kì tẹ̀rín tọ̀yàyà kó má bàa fún lára wípé omi ń bẹ lámù. Ìrìn àjò tí sì ń bẹ níwájú rẹ̀ kì í ṣe kéré mi. Ìrí atọ́nisọ́nà àbátọ́nà ẹni lásán l'Àjànàkú rí Òyíbóyí, ṣùgbọ́n kò yé wípé Òyíbóyí kì í ṣe alábàárìn lásán. Òun gangan ni àdánwò Àjànàkú. Ọ̀pàpà parada, Òyíbóyí parada. Iṣu parada ó dín àgbàdo parada ó dẹ́kọ̀ ògbọ́ntà ìdí ẹja. Láàrin ìṣẹ́jú àyà, Òyíbóyí parada ó di nǹkan mi. Ó dàbí ẹbọra àtijọ́, ó dàbí ní tí ó láàánú lójú. Òyíbóyí sọ̀rọ̀ pẹ̀lú ohùn pẹ̀lẹ́. Ó wí fún wípé ohun yòówù tí ó bá ṣẹlẹ̀, ó gbọ́dọ̀ bójú wẹ̀yìn. Ohùn Òyíbóyí dàbí orin dídùn tí a fi ìkìlọ̀ ohun àdánwò pilẹ̀. Ohun tí ń tuni nínú títún dá ìbàlẹ̀ ọkàn sí ni lágbádá gbáà ni. Àjànàkú tẹjú mọ́lá, ó di ọ̀pá rẹ̀ mú ṣinṣin. Ó ti gbọ́ irú ìkìlọ̀ yìí rí, ṣùgbọ́n torí pé tẹnu Òyíbóyí jáde, ó wúwo létí. Ìdánwò Àjànàkú ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀ ni. Ìdánwò rẹ̀ àkọ́kọ́ bẹ̀rẹ̀ nínú ìrìn àjò yìí. Orí òkè ìwìn níbi ẹ̀fúùfù lẹ̀lẹ̀ ti fẹ́lẹ́, tí ilẹ̀ sì gbé ẹni tí ó bá tó gbangba sùn lọ́yẹ́ mi. Àti rí òkè yìí gùn gangan kọ́ léwu tí ń bẹ ní orí òkè ìwìn, bí kò ṣe ń ti ń bẹ lódì kejì tí ń dúró dè. Nǹkan kan bẹ̀rẹ̀ sí ní búramúramù látinú òkùnkùn wá. Àjànàkú dúró, ó wòye. Kìnìún náà tọ̀ Àjànàkú wá. Ó bẹ̀rẹ̀ sí ní dúnmọ̀ hurumọ̀ Àjànàkú bí ṣe ń búramúramù níṣan rẹ̀ ń le. Àmọ́ kì í ṣe kìnìún lásán. Òyíbóyí àti ètekéte rẹ̀ ló wà ń díẹ̀. Bí Àjànàkú ṣe ṣetán tó fẹ́ dojú ìjà kọ kìnìún ọ̀hún, Òyíbóyí tẹ̀síwájú nínú ètekéte rẹ̀. Ó wí fún Àjànàkú. Ó jẹ́ padà síbi ò tí ń bọ̀. Àwọn òrìṣà ńlá lónìí láíláí gbà ọ́ mọ́ra. Gbogbo agbára tó lérò pé ó ní òfúùtù fẹ́ dání. Síbẹ̀síbẹ̀, Àjànàkú ò mira jìgì. Ó dúró gbẹngbẹn, ojú rẹ̀ ń sáná. Ó sì tẹ̀síwájú nínú ìrìn àjò rẹ̀ nítorí wípé ó mọ̀ pé òun ò gbọ́dọ̀ tẹ́tí sí ohun yìí, bẹ́ẹ̀ òun ò sì gbọ́dọ̀ ṣojo. Tó bá lọ bojú wẹ̀yìn pẹ̀rẹ́, ọ̀run làlá ni. Ó tún mú ìrìn àjò rẹ̀ pọ̀n. Ó tẹ̀síwájú ń lọ sí inú igbó àìwọ̀. Ní inú igbó tí àwọn òkú kì í ti sùn, igbó tí abẹ̀mí kan ò jẹ́ wo. Ìdánwò tí ó bá pàdé ń bí kì í ṣe ti ara bí kò ṣe ti ọkàn àti ti ẹ̀mí. Pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ dọ̀wọ́ Àjànàkú.
nítorí wípé ewu tó tóbi jù nínú igbó ẹ̀wọ̀ yìí kì í ṣe àwọn tí ò fojú rí tí ń gbénu igi bí kò ṣe ti ń bá a rìn. Ejò lákàbàtà kan yọ sí lójijì. Ó lọ́mọ́gi ọ̀dán àti igi osè kan, ó gbórí sókè, ojú rẹ̀ ń tanná wúrà. Ó bá Àjànàkú sọ̀rọ̀ ní ohùn rárá. Ó wí fún Àjànàkú wípé àtijẹ́ tó tún já Àjànàkú, ṣebí ìwọ ni àwọn òrìṣà yàn. Ju ọ̀pá rẹ sílẹ̀ kó sinmi ẹ̀dọ̀, gbogbo nǹkan yóò sì di tiẹ̀. Àjànàkú ó fìgbà kan síjú kúrò lára rẹ̀, bẹ́ẹ̀ ni mí kíkankíkan ní mí fínfín. Gbogbo ìgbìyànjú ejò yìí láti tapo sáàlà Àjànàkú láti rí ipò yíjú padà pàbó ló já sí. Àjànàkú ṣe bí wọlé jò ń bá wí, èmi alóde tó dá lóhùn. Àti borí ogun ìdánwò kì í ṣeré ọmọdé, ṣùgbọ́n Àjànàkú gbọ́dọ̀ tilẹ̀kùn etí rẹ̀ gbẹ̀ngbẹ̀ng ni. Ó ní láti tẹ̀síwájú dandan, kò gbọ́dọ̀ yíjú padà. L'Àjànàkú bá tẹ̀síwájú nínú ìrìn àjò rẹ̀, ó dá ejò yìí kọjá. Ejò náà sì wọ́ tuuru pòórá sínú kurukuru. Àmọ́ ejò tó wọ́ tuuru wọnú kurukuru tó pòórá kì í ṣe òpin ìdánwò rẹ̀. Ẹni tí ń bẹ lẹ́yìn ọ̀fà ó jòjé lọ. Ìdánwò tó kàn nínú ìrìn àjò yìí, òyìnbóyí gbé àwọ̀ Àjànàkú wọ̀. Òun ti ká lára rẹ̀ ní ń bẹ ní iwájú ara rẹ̀ báyìí kì í ṣe ẹranko búburú mọ́. Ẹni tó dúró síwájú Àjànàkú ó jọ bí ìmúmú. Kò sí nǹkan kan tó fi yàtọ̀ sí tó fi dórí gbogbo àmì tí ń bẹ lára rẹ̀. Ó wí fún un wípé àtọ̀nà jíjìn ló ti ń bọ̀, mo kí ọkùnrin àjò, ṣùgbọ́n sọ fún mi, ǹjọ́ dọ́ ọ lójú pé wọ́n ló yẹ kó parí ìrìn àjò yìí? Tó bá ṣe pé mi l'Àjànàkú gangan kọ́ tí kì í ṣe wọ̀. Ìdánwò ààrẹ ni gangan rèé. Ìdánìwò tí mú ní síyèméjì. Tó bá lọ síyèméjì tó bójú wẹ̀yìn pẹ́rẹ́, ọ̀run làálàá ni. Àjànàkú ṣe bí akín, ó dúró ṣinṣin. Ó fẹsẹ̀ rẹ̀ méjèèjì tilẹ̀ títí, iná lójú iná lọ́wọ́. Kàkà k'Àjànàkú gbọ́n rìrì kò bẹ̀rù kò fọ́. Nǹkan ẹyọ kan ṣoṣo tó ṣe ni wípé ó tẹ̀síwájú. Àjànàkú ṣetán láti bá Sàngó lálejò.